Tang mekata'ka, tang mekaboyo, lu rikki lu sau', unnambo' batan-batan aluk masero pindan, ussea tinggi sangka' mabase bulawan, napomaupa'i torro tolino, naporongko'i mentau mata, napomala'bi'i sanganna Puang. Kumessiman makaraeng, rokko timbang tingayo mala'bi'. Angga to mangka dipilei langsa', maimpun ditonno' bua matasak. Langngan unno'ko'i tangkena lamba', endek unnisungi kurrapa'na dai-dai. Sa'da pudukmi, manarang untintingi buntu, pande ulla'pa-la'pai tanete, anna marang tete tondok salipapan te pangleon. To ma'parenta pa'gantiananna, randuk dome madona, landa' sae tama te tangngana tondok, tang la kuupu' la kubilang-bilanganni lako batang dikalemi. Mangan nasangka, lolo sukandaurena to dolo lentenan panikuan. To dipamatua induk lan tangngana tondok, to dipobanu karurungan ilan ma'lipu ditarik. To dianna batu silambi', to diosso karangan siratuan. Tontong dipekutanai sangka' ke bendanni ada'na nene' lan tangngana tondok, ra'dan dipa'paelei bisara. Ke tunannangi sangka'na to dolo dipotau bunga'. Torroan nene' ambe', torroan indo' pa'gantiananna. Makalima'na la kukua, tabe' bulawan tingayo boko'ku, simanrara' sa'de kanan kairingku. Lako kalando kaoddi', angga sitangnga silolok, lako kasalle barinni'. La kayu lamba', la kayu ana'. Mintu'komi kupekatabe'i, silelekomi kupessimanni, tae'komi kupasalenna rinding. Kumua tabe' timbang tingayo makaraengmi massola nasang siman olo mala'bi'mi angga mairi'. Para pa'tallangpa massola nasang tatimmin bulo mapapa'pa angga mairi'. Para pasanpaki' baritti', ta'tananpaki' tang paissan. Pole selengpi sambu. Kalili'pi do mala'bi'ta angga mairi', sitetena la urrampan marampa'i inde batang rabukna nene'ku, siambe'ku, tomatuammi, siulu'mi massola tallu. Dadi kutolepa tabe' tasiparapa'mo massola nasang, tasita'tanmo angga mairi', taranduk bulo ala'i inde kamenomban, tapasioton bala batui inde lumpunan batang rabuk. Dengan hormat, iate waktu kusorong lako Stasi Malerara. Lako mintu' torroan tomatuangku siulu' sola nasang tu pada rampo lan te kamarintinan attu totemo. La lambi'mo attunna lan te allo totemo, allo Rabu tanggal 23 bulan 10 taun 2024. Iamo allo la dinii umpasule lako tampa rapa'na inde tomatuanta massola tallu. Na lan te allo iate den tu batu pira-pira toloran nasara' la taolai massola nasang. Toloran sara' mapissan iamotu pembukaan marassanmo tapogau'. Toloran sara' mapenduan iamotu kapenomban pa'kaburusan. Toloran sara' mapetallun iamotu pissanna lalu dio mai ungkapan belasungkawa dari Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin UKI Toraja. Ayatnya yang kedua. Salibnya di dunia. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Lako tu matuangku sia siulu' sola nasang, tang sangapamora ta la male ussolanni te nene' massola dui sola te siulu'. Lako tu inan mangka ta pemeloi massola nasang. Lan kadanta Toraya dikua ko la malemo ia situru'-turu' sola tallui. Parallu la tama'nai melo te kada iate. Dan itu betul-betul sesuai dengan iman di dalam Gereja Katolik, kumua iate kita to tuo siapa lan te lino, tontong bang manda' tu kasiumpuranta lako te to mendolo lamban. Tollong sae nina ma'foto-foto tu keluarga. Nakua tu wakkele' keluarga raka nina, iato da' te nene' massola dui sola te ambe'. Tontong ia umpamisa rapunna, moi raka na la malemo. Itu persis yang diyakini di dalam Gereja Katolik. Moi raka na batang rabuk mora, manda' tu kasiumpuran. Tala lompo kale susi to kela. Dadi to matuangku sia siulu' sola nasang, maikomi lan te sangattu tempo. Suding la siapi alla tangngata te nene' massola dui sola te ambe' ba'tu siulu'. Tapamisa penaa sia rannu langngan olona Puang Matua to kumua, la napapatuiki' mamasena, nasoronganni kasalamaran te nene' massola dui sola te ambe' ba'tu siulu'. Kita te tuo siapa lan te lino. La tontong nasaladan mamasena Puang Matua. Umpassanni tu passanan tengkota pantan simisa'ta. Dadi to matuangku sia siulu' sola nasang, tatukku umpasakka kaleta anta sipatu sielle' mentingayo lindo lako olona Puang Matua. Taakui tu mintu'na dosa sia kasalanta, tatontong sipagarri' misa' sola misa'. Umpalakuanni kadipagarrisan kasalan. Inde nene' massola dui sola te siulu' ba'tu ambe'ta. Bersama kita mengucapkan, saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu, saya mohon kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa-dosa kita, dan mengantar kita ke hidup yang kekal. Marilah berdoa. Allah penyelamat umat manusia, Engkau telah menyerahkan Putra-Mu kepada kematian dan membangkitkan kehidupan mulia. Nenek kakek kami, saudara kami, Martinus Pangala, Marta Badi, dan Amu Palentek, percaya kepada putramu, maka kami mohon dan berharap Engkau akan membangkitkan mereka untuk hidup bahagia bersama dengan Engkau di dalam kerajaan surga. Dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami, kini dan sepanjang masa. Kita dengarkan sabda Tuhan. Maut tak lagi ada. Pembacaan Kitab Wahyu. Aku, Yohanes, melihat langit dan bumi yang baru. Langit dan bumi yang pertama sudah hilang, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku, Yohanes, melihat kota suci, yaitu Yerusalem yang baru, turun dari surga dari Allah, laksana mempelai yang cantik berhias untuk suaminya. Aku pun mendengar suatu suara, "Inilah kediaman Allah bersama umat manusia. Allah akan tinggal bersama mereka. Merekalah umat-Nya, dan Dialah Allah mereka. Maka Allah akan menghapus air mata mereka, dan maut pun tak ada lagi. Tak akan ada lagi perkabungan dan dukacita. Karena yang dulu sudah berlalu." Yang bertakhta di atas singgasana itu berkata, "Aku memperbarui segala-galanya." Lalu Ia berkata kepadaku, "Tulislah, karena semua perkataan ini sangat tepat dan benar. Orang yang haus akan Kuberi minum dengan cuma-cuma dari sumber air hidup. Barang siapa menang akan memperoleh semuanya ini, dan Aku akan menjadi Allahnya, dan ia akan menjadi anakku." Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku, berilah telinga kepada permohonanku. Jawablah aku demi kesetiaan-Mu, jawablah aku demi keadilan-Mu. Janganlah berperkara dengan hamba-Mu ini, sebab di antara yang hidup tidak seorang pun benar di hadapan-Mu. Ya Tuhan, dengarkanlah Akulah kebangkitan dan hidup, sabda Tuhan. Raja mulia dan kekal. Tuhan beserta kita. Inilah Injil suci menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Pada suatu hari, Yesus mendaki lereng sebuah bukit, sebab melihat orang banyak yang datang. Setelah Ia duduk, datanglah murid-murid-Nya. Lalu Yesus mulai berbicara dan menyampaikan ajaran ini kepada mereka. Berbahagialah yang hidup miskin, terdorong oleh Roh Kudus, sebab bagi merekalah kerajaan Allah. Berbahagialah yang berdukacita, sebab mereka akan dihibur oleh Allah. Berbahagialah yang lembut hati, sebab mereka akan mewarisi tanah pusaka Allah. Berbahagialah yang haus akan kebenaran, sebab mereka akan dipuaskan Allah. Berbahagialah yang berbelas kasihan kepada orang lain, sebab Allah akan berbelas kasihan kepada mereka. Berbahagialah yang suci hatinya, sebab mereka akan memandang Allah. Berbahagialah yang mengusahakan perdamaian, sebab Allah akan menyebut mereka anak-anak-Nya. Berbahagialah yang dikejar sebab taat kepada Tuhan, sebab bagi merekalah kerajaan Allah. Berbahagialah kamu kalau diejek, dianiaya, atau difitnah karena Aku. Bersukacita dan bergembiralah, sebab besarlah ganjaranmu di surga. Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Lako kita mintu' nasang. Pantan napakinalloangki' to ma'dadinta, to kumua, e batto', e lai', inako, tontongko untoe manda'i tu katonganan inang sitonganna siamo. Tontongko umpatulobo'i dio mai penaammu tu kasialamasean misa' sola misa'. Tontongko undaranai tu disanga kasikaeloan, kamarampasan lako padammu rupa tau. Mumaupa', musalama'. Susimoto tu napangadaran Puangta Yesu Karistu lako kita massola nasang lan te kesempatan attu totemo. Memang dalam bahasa Indonesia, dikua berbahagialah. Tapi ianna di bahasa Toraya, itu sudah ada. Dikua maupa'. Kamauparan. Oke, kasih turun kamera. Belanna natiro mata duanta kita mintu' sola nasang ditumba di lalan-lalan tuota. Lako buda apanna, lako siagi-agi napotona. Inang la dilambi'i nasang. Halo. Tu disanga pa'dina kematian. Inang la sule nasangki' tu biasa napokada ora-ora tongtong to kumua, inang la sule nasangki' lako tampa rapa'ta. La kalandro, la kombi, la maitti, la kapua. Inang la dilambi'i nasang. Ujungnya segala perjuangan kita di dalam dunia ini, la masussa, la masannang, adalah kata bilang kegiatan Allah yang lama sudah berlalu, yang baru segera datang. Hanya persiapan. Pa'pasusian tu karena tae' tau susi to. Napoga ina katuoanta. Napoga ina taparri-parri te katuoanta. Apoga ita male-male makalando. Ujungnya ialah katuoan marendeng. Iamo tangka massola nasang. Dumba susi tu katuoan marendeng. Sedangkan panggaraga lino namelo. Apalagi panggaraganna Puang Matua. Parallu tarinungkan to. Panggaraga limanna tolino ina tau, ina tau. Tetapi di balik semua itu, kapua randukta, harapan kita bersama, iatu inan napasadiangki Puang Matua, iatu inan napadeanangki Puang Matua, mandu ia tang pada ia melona daripada panggaraga limanna. Nakesituru'i reken-rekenna Puang Matua. Anta ma'din unnisung sisola lan kamana-mana kadatuan suruga. Ia menurut kalanya maupa'. Dipomaupa' sanganta to. Diporongko' sanganta to. Dan kembali saya ungkapkan di dalam iman Katolik, disanggisunganni Puang To Kumombongna. Belanna tontong bang tu kasimpulan, marannuki kumua natanga tore umpa'tunduanki ullendu'i kapassambayanganna di olona Puang. Tapodalle'i kita anak kampona rapu tallangna tu tuono siapa lan tolino. Puang umpassakkeki sola nasang. Amin. Hati-hati. Tasule umpamatoto' tu rannu kapatonganta lan Kenapa ya? Aman ji toh? Aman, aman. Aman ji. Suara yang singkat. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, yang turun ke tempat penantian pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Marilah kita berdoa kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, yang membangkitkan Putra-Nya dari alam maut sebagai jaminan hidup abadi bagi semua orang. Marilah kita berdoa untuk orang tua kita, Martinus Pangala, Marta Badi, dan Amu Palentek yang telah meninggal dalam pembaptisan. Ia sudah menerima benih hidup kekal. Semoga ia digabungkan dalam persekutuan para kudus. Marilah kita mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Marilah kita berdoa agar orang tua kita yang pada hari kiamat dibangkitkan dengan mulia, sebab ia telah menyambut tubuh Kristus, roti kehidupan abadi. Marilah kita mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Marilah kita berdoa untuk pastor. Kita berdoa juga untuk segenap sanak saudara, kaum keluarga, dan para penderma kita yang sudah meninggal dunia. Semoga mereka semua menerima dari Tuhan ganjaran yang berlimpah. Marilah kita mohon. Marilah kita berdoa untuk semua orang yang meninggal dengan harapan akan bangkit lagi. Semoga mereka disinari dengan cahaya cinta kasih Tuhan. Marilah kita mohon. Akhirnya kita berdoa pula untuk kita sekalian yang berkumpul di sini. Semoga iman kita diteguhkan, sehingga kelak kita semua bersatu dalam kerajaan Allah di surga. Marilah kita mohon. Ya Tuhan, kita sampaikan doa-doa permohonan dalam hati kita masing-masing, termasuk mendoakan keluarga yang akan kembali ke rantau, ke upu' nasangmi te sara' dipogau'. Ya Tuhan, kami mohon semoga doa kami berguna bagi saudara-saudari kami, orang tua kami yang sudah meninggal. Bebaskanlah mereka dari dosa dan limpahkanlah penebusan-Mu kepada mereka dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. La kupassakke te batang rabuk, ta tontong rapa' sola nasang. Saudara-saudari sekalian, Tuhan telah memanggil orang tua kita, Bapak Martinus Pangala, Ibu Mar Hidup dan pengabdian mereka di dunia telah dianggap cukup oleh Tuhan. Dalam perayaan ini kita hendak meneguhkan kembali iman, kepercayaan, dan pengharapan kita. Sebab Tuhan Yesus bersabda, "Akulah hidup, Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Maka marilah dalam terang sabda Tuhan itu, kita antarkan kakek nenek kita, orang tua kita ini, kepada Bapa di surga. Kita berdoa agar mereka diikutsertakan dan disatukan dengan Kristus dalam kemuliaan-Nya. Allah Bapa, Engkau memberkati bumi dan tanah serta menguduskannya menjadi tumpuan kaki-Mu. Putra-Mu sendiri, Tuhan kami Yesus Kristus, pernah berbaring dalam makam selama 3 hari. Maka kami mohon, berkatilah dan sucikanlah tanah ini dengan Roh Kudus-Mu, agar hamba-Mu yang akan kami taburi dengan tanah ini, Kau bangkitkan bersama Kristus dan boleh masuk dalam kemuliaan-Mu yang abadi. Pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Ya Bapa, keindahan dan keharuman bunga melambangkan kemuliaan dan keharuman nama-Mu. Kami mohon, berkatilah bunga ini yang akan kami taburkan pada hamba-Mu yang telah Engkau panggil. Semoga taburan dan keharuman bunga ini menghadirkan kemuliaan-Mu yang memenuhi bumi dan hamba-Mu ini, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Kuasa, kami memuliakan Engkau, sebab Engkaulah sumber kehidupan kami. Engkaulah yang menganugerahkan keselamatan serta kebangkitan orang mati melalui Putra-Mu terkasih, Yesus Kristus. Melalui Putra-Mu itulah Engkau memanggil kakek nenek kami, orang tua kami, Martinus Pangala, Marta Badi, dan Amu Palentet. Maka kami mohon, utuslah Roh Kudus-Mu untuk memberkati mereka. Kuduskanlah jenazah mereka, agar mereka Kau bersihkan dari segala dosa dan hukuman. Semoga mereka layak masuk dalam kerajaan-Mu yang abadi, serta boleh bersama semua orang kudus memuliakan mulia. Amin. Semoga doa-doa yang kami ini orang tua kami, kakek nenek kami, saudara kami dalam perjalanan menuju rumah-Mu untuk memperoleh hidup. Semoga kuntum hidup ilahi yang ditanamkan dalam diri orang tua kita, saudara kita ini, lewat amal bakti dan perbuatan baik mereka, mekar dan harum bagaikan bunga yang semerbak mewangi di hadapan Allah. Amin. Manusia diciptakan dari tanah dan akan kembali ke tanah. Semoga Kristus yang telah mengalahkan kebinasaan maut dan dosa, mengubah tubuh yang fana ini menjadi serupa dengan tubuh-Nya yang mulia. Amin. Te nene'. Martinus Pangala, Marta Badi, sia siulu'ki ambe'ki Amu Palentek. La kubengkomi tanda kayu pea'ta', tu mangka umpabu'tuan kadipagarrisan kasalan, sia katuoan lako mintu' to ma'patongan, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Amin. E nene'ki Martinus Pangala sola Marta Badi sia ambe'ki siulu'ki Amu Palentek. Pela'mi lalan, denno upa' anna arrang kamalimbangunanna Puangta Yesu Karistu unnarrangikomi sola tallu mentama kadatuan suruga. Amin. Ta penyanyian misa' lagu, na tertib tu keluarga sae mentaburi bunga sia litak te nene' sia keluarga. Semangat. Kita menyanyikan stansilan nomor 2. Kipemalaran sia kisorong. Stansilan nomor 2. Sambil persembahan dijalankan. Kipemalaran sia kisorong batang kale sola mendatangki. Langan tangngaki, kanan penaangki, kisorong dao kamateanMi. Bunga rangka kitorro mapake, kisorong duka mateanMi. Mintu' pa'kamase lako kaleki, tontong napamala'bi' sangaMi. Rondongkan Puang. Situnduan sasiulurangki. Mintu' sanda rupa Puang Ampuna. Persembahanna. Persembahanna. Iya, persembahan juga di jalan. Sudah jalan itu. Tapasangkutu bane te kapassambayanganta, sisola passambayangan mangka naadaranki Puangta Yesu Karistu. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Marilah berdoa. Allah yang Maha Baik, berkat kurban Kristus yang telah kami rayakan di dalam Ekaristi, Engkau melimpahkan kasih karunia-Mu kepada kakek nenek kami, orang tua saudara kami, Martinus Pangala, Marta Badi, dan Amu Palentek. Engkau telah menguduskan mereka dengan rahmat pembaptisan. Maka mereka bersama semua orang kudus di surga dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudari yang terkasih, sebentar lagi kita akan mengantar orang tua kita ini ke tempat mereka akan menantikan penyelamatan dari Tuhan. Maka mari kita mohon berkat yang berlimpah dari Tuhan, terlebih bagi kedua nenek kita, kakek nenek kita, orang tua kita, saudara kita ini. Tuhan beserta kita. Ya Tuhan, berilah kakek nenek kami, orang tua, saudara kami ini istirahat yang kekal. Amin. Sinarilah mereka dengan cahaya abadi-Mu. Amin. Dan semoga semua orang yang sudah meninggal beristirahat dalam damai. Amin. Dan saudara-saudari sekalian, terlebih segenap rumpun keluarga yang berduka, senantiasa dilimpahi dengan berkat oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara sekalian, selanjutnya kita akan memohon pertolongan, bantuan doa dari Bunda Maria melalui lagu Maria. Setelah itu berturut-turut disambung oleh puji-pujian dari keluarga. Lagu penutup kita lihat stensilan nomor 3. O Maria, Indo'ki. O Maria, Indo'ki, Indo' to mamase, sangangmi dipudi-pudi, lan attu katuoan, lan attu katuoanki, tontong sae lakona. Ayatnya yang ketiga. Iake masussakan, o Indo' Maria, passambayangankanni, da'ki katurannu, sipatu la kipudi, tu sanga melomi, lan attu katuoanki, tontong sae lakona. Puji-pujian dari keluarga. Situ saja bagus, Le. Iya. Iya. Sini saja kan, Le. Sini. Iya. Menghadap sini mi, iya. Terus pindah dulu ini. Unnangkan wai matangki. Kaminduran langi'. Sosonan tuaraki, untingayoi batang rabukmi. Rikabanan benangki. Belanna kamaleanmi. Siana tau nala susi rarika bariki. Napatama limbu tonganmoka kamapariran, kamaparrisan. Amamorarika tu lagi pogau'. Te kami rapummi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Wai matangki. Kami mintu rapu talangi. Sokongan tuaraki. Untingayoi batang rabukmi. Napatama limbu tonganmoka kamapadiran, kamaparrisan. Amamorarika tu lagi pogau'. Te kami rapummi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Padisia tau nala susi radika bariki. Napatama limbu tonganmoka kamapadiran, kamaparrisan. Amamorarika tu lagi pogau', te kami rapummi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Pujian dari Kak Ika. Rampo randannamo kapenombanta lan te attu totemo, na sitarru'na tonoranna sara' la tapogau'. Iamotu acara ma'pentallun, ungkapan belasungkawa dari Himpunan Mahasiswa Teknik Mesin UKI Toraja. Bagi yang mewakili, disilakan.